Mae y penwythnosau mae blant ifanc rhwng 11 a 18 oed. Come on everybody, come and have a look for yourself. Mae yn gofal i chi fynd I ffwrdd oddio'ch eich teulu a rhoi amser sydd I bawb. Mae y bungalow sef Tiglin wedi ei adeiladu yn arbennig I blant anabl a phobl ifanc. Two beds. Oh, this must be my happy day. I think I'll try this bed. Oh, this is nice and comfy. Yep. Very comfy. Mae y penwythnos I ffwrdd yn dechrau ar nos Wener a medrwch aros yma nes ar ôl cinio dydd Sul. Ar dydd Sadwrn, ewn ar y bws bach I fwynhau yr gweithgareddau. Mae'n gret I ddod yma gyda bobl ifanc I chi yn ei wynabod, ac mae'n helpu ni ddod yn fwy annibynnol. Oh, still. Oh, no.